Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Иумиаг ахуыртӕ уагъд ӕрцыд Хъахъхъӕныны паддзахадон службӕ ӕмӕ тыхон структурӕты сӕрмагонд дӕлхӕйттӕн. Йӕ хъус сӕм дардта паддзахады уӕлдӕр командӕгӕнӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысайы боны цытӕн Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы районты уагъд цыдысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Абон ӕстай азы сыххӕст уыдаид Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы фыццаг минӕвар Къарджиаты Эльбрусыл. Фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты тыхон структурӕты иумиаг ахуыртӕ. Ӕппӕт хӕстонтӕн гӕрзифтонгӕй уыд марш-бросок. Ахуыртӕн бӕрзонд аргъ скодта президент Гаглойты Алан. Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕ егъау ахуыртӕ бацӕттӕ кодта тыхон структурӕты сӕрмагонд дӕлхӕйтты хайадистӕй. Иумиаг ахуыртӕ нысангонд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Ахуыртӕм йӕ хъус дардта Республикӕ Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Товарищ Верховный Главнокомандующий, разрешите доложить о ходе совместных учений силовых ведомств Республики Южная Осетия. На данный момент проделан марш-бросок протяженностью 14 километров. В мероприятии принимали участие, принимают участие спецгруппа Государственной службы охраны Республики Южная Осетия, спецназ Министерства обороны Республики Южная Осетия, подразделения ОМОН и СОБР при МВД Республики Южная Осетия, ОСОМ КГБ Комитета государственной безопасности Республики Южная Осетия. Боны фыццаг хайы тыхон структурӕтӕ конд ӕрцыдысты цӕттӕдзинады иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ гӕрзифтонгӕй уагъд ӕрцыд марш-бросок. Тыхон структурӕты ӕфсӕддонтӕ равдыстой сӕ профессионалон цӕттӕдзинад ӕхсӕнгарз ӕхсынӕй, физикон цӕттӕдзинадӕй ӕмӕ тактикон сӕрмагонд цӕттӕдзинадӕй. Ахуыртӕ уагъд цыдысты сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ӕнӕтӕхӕг аппараттӕй пайда кӕнгӕйӕ. Уыцы иу ӕмрӕстӕджы сӕххӕст кодтой цалдӕр нысаны. Ӕфсӕддонтӕ басгӕрстой знаджы диверсион развӕдсгарӕн къорд, рабӕрӕг кодтой рӕстдзӕвинты размӕ бабадт ӕмӕ раргом кодтой сӕ ныхмӕлӕууӕджы. Уымӕй уӕлдай ма ахуырты рӕстӕджы ӕфсӕддонтӕ сӕ бон ссис минӕты бынӕттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ иуварс кӕнын, афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фыццаградон медицинон ӕххуыс бакӕнын дӕр. Уый фӕстӕ президентӕн равдыстой ахуырты нывӕзтмӕ гӕсгӕ хиды спырх кӕныны рӕстӕджы хӕстон къорд доны сӕрты куыд ахызт, уый. Ахуырты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахуырты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр сӕ разылӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кодтой ӕнтыстджынӕй. СОБР Наумун МВД уыдон, уыдон сты тынг мощный. Ядро составляет кодта госохрана. Ядро оставит машинасы рӕстӕджы. Их ма уӕддӕр уыдон гӕнӕн ис куыстохтӕ ома охраня милицию хизын кӕной ма иннӕ структурӕтӕ хъуамӕ уый разӕй фӕстийӕ. Замыкающий уыди комитеты спецназ. Люди отработали. Хъахъхъӕнады паддзахадон службӕйы сӕргълӕууӕг Коцты Андрей бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн мадзӕлтты хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ исторический хоборсорыстон, ой ппӕтӕ кӕй ӕртымбыл стӕм. Оши хъуыды кӕсӕй росыди ӕйдӕрын зӕрджынӕн, мӕнӕ уымуны подразделениимӕ, уымуны хистӕры подразделениимӕ мын ныхос уыди, я инициатива уыди Сорозӕмдом, мӕн охӕм хобор. Кӕсыс, доклад кодтон Верховный главнокомандующийӕн мӕнӕн. Бахӕс кодта, цӕмӕй нӕхъӕн силовой блок цыдӕриддӕр республикӕйы хӕвдон ӕртымбыл кӕнӕм мӕнӕн. Мӕнӕ рауади. Цель нын цы уыди, цӕмӕй нӕ иудзинад ноджыдӕр стыхджындӕр кӕнӕм, не фсымӕрдзинад дӕр. Мӕнӕн мӕнӕ рауади мӕ хсӕвӕн стыр бузныг. Ноджыдӕр ын стыр Хуыцау раарфӕ кӕнӕд лӕппутӕ. Ахӕм иумиаг ахуыртӕ ахъаз кӕнынц тыхон куыстуӕтты ӕхсӕн ӕмахастытӕ сфидар кӕнынӕн ӕмӕ иумӕ арӕхстджынӕй ӕмархайд кӕнынӕн, банысан кодта президент. Цельтӕй сӕ иу загъта, фӕлӕ ма иу основной цель уыди кӕрӕдзи кӕй комӕн барӕнмӕ кӕрӕдзимӕ арӕхдӕр, уӕлдайдӕр та хъуыддаджы. Ӕнӕ бон уӕхӕдӕг федтат мӕнӕ товарищ Наниев куы доклад кодта, уӕд ӕй разырдта марш-бросокы рӕстӕджы дӕр. Оборонайы спецназ сӕ хъуыддаг арӕзта, СОБР сарӕзта, уымон сӕ хъуыддагыл хӕст уыди, гуыцы се задачатӕ ӕххӕст кодта, мӕ алчидӕр хъуыддагы куы вдисын байдайы, чи кӕмӕджы сӕмбӕлы мӕ чи цы хъом аразы, уӕд хъуыддаг ахуыр иу у, фӕлӕ стӕй куы бахъӕуын байдайы, уӕд йӕ аразын вӕййын байдайы бирӕ ӕнцондӕр. Гаглойты Алан дӕр ӕфсӕддонтӕ загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕмзонд архайды тыххӕй. Дыккаг та мӕнӕ загъта товарищ Кучиев, кӕрӕдзиимӕ хъуамӕ куыд мӕнӕй къухӕнгуылдзтӕ, афтӕ ввахсӕй-ввахсдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ хъуыддаджы мидӕг дӕр, сорды мидӕг дӕр быцӕудзинад нӕ, фӕлӕ хъуамӕ цӕуа иумийагдзинад. Мӕнӕ уӕм кӕсӕм мӕ сӕст дӕр цин кӕны, зӕрдӕ дӕр цин кӕны мӕ. Ӕви кӕрӕдзийӕн нӕ сӕст нӕ уарзын байдайы. Иуылдӕр ма иу хатт дӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, фидар ут, макуы бахъӕуӕд боевой нӕмгуытӕй хсын, знаг макуал ӕрбахизӕд, фӕлӕ алы хатт дӕр зӕдтӕ куыд уӕ ӕмӕ ахӕм арфӕйы миййагӕй уӕд. Иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ахуырты кӕрон къорд ӕфсӕддоны хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Четгъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон. Фӕбӕрӕг сты Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы претенденттӕ. Къамис ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдта авторон куыстытӕн аргъ кӕнынмӕ. Премийы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уацмыстӕ хъуамӕ мыхуыргонд уой 5 азы периоды. Хетӕгкаты Къостайы номыл преми райсынмӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты литературӕйы, публицистикӕ, аивады, ирон филологийы ӕмӕ историон зонӕдты фадгуыты фыст уацмыстӕ. Уыдон сты оригиналон авторон куыстытӕ, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты фӕстаг 5 азы. Комиссия рассмотрела все поступившие материалы, и на недавнем заседании были обсуждены все эти работы. И из 12 так, нами выдвинутых, значит, кандидатур к участию в конкурсе допущены или признаны были соответствующими 10 кандидатур. То есть 10 номинантов есть у нас сейчас на премию Коста. Преми райсынмӕ кандидаттӕ раразмӕ кодтой сфӕлдыстадон баиугӕндтӕ, ахуырадон, зонадон ӕмӕ культурон уагдӕттӕ. Литературӕйы фадыджы раразмӕгонд ӕрцыдысты ӕртӕ уацмысы. Уыдон сты поэт Плиты Сергойы фыст ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд, Кокойты Эльзайы поэтикон чиныг ӕмӕ Джыккайты Беллайы фыст аргъӕутты ӕмбырдгонд. Ирон филологийы фадыджы къамис конкурс хайад райсыны бар радта зонад-иртасӕн институты кусӕг Тыбылты Иналӕн йӕ зонадон куыстимӕ, кӕцы фыст ӕрцыд ирон литературӕ ахуыр кӕныны фӕдыл. Аивады номинацийы раразмӕгонд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Ӕлборты Ирбег ӕмӕ скульптор Дзукъаты Николайы куыстытӕ. Номинаци публицистикӕйы конкурсы хайад райсдзысты газет «Хурзӕрин» ӕмӕ Йогу ТВ. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстады фӕдыл алӕвӕрдты цикл бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Номинаци историон зонады раразмӕгонд ӕрцыд историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвиг йӕ куыст «Ирон нарты кадджыты энциклопедийы» тыххӕй. Комиссия уже опубликовала список номинантов, и у общественности, и у комиссии есть 2 месяца, 2, даже более 2 месяцев до, ну, первой половины октября познакомиться со всеми этими работами и высказать свое мнение. Ацы преми дӕттыны церемонийы ӕрӕмныхгонд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты бонмӕ. Конкурсы уӕлахиздзӕуттӕ фӕбӕрӕг уыдзысты октябры мӕйы. Премийы хорзӕхджын чи ӕрцӕуа, уымӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреаты ном ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзӕн лауреаты дипломӕй, риуылдарӕн нысанӕй ӕмӕ ӕхцайы премийӕ 350 000 сомӕй. Очень важным событием в рамках празднования Года Коста и, и этой работы, которые получат, значит, признание, действительно внесут свой большой вклад в национальную культуру осетинского народа. Всем номинантам успехов! И я думаю, что для всех нас это будет очень интересным и важным событием. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми лӕвӕрд ӕрцӕуы стыр сфӕлдыстадон ӕнтысты ӕмӕ литературӕйы, аивады, публицистикӕйы, ирон филологийы ӕмӕ историон зонӕдты фадыджы ирон национ культурӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Преми сфидаргонд ӕрцыд 2009 азы Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ. 2011 азмӕ преми лӕвӕрд цыд дыууӕ азы иу хатт, уӕдӕй фӕстӕмӕ та лӕвӕрд цӕуы фондз азы иу хатт. Бязырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цхинвалы уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг тырысайы цытӕн мадзал. Россотрудничествойы минӕварад сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны территорийӕ бӕрӕгбон сарӕзта сывӕллӕттӕн. Бӕрӕгбонон концерт, хъӕзтытӕ ӕмӕ флешмоб. Сывӕллӕттӕ ма радзырдтой уӕрӕсейаг триколоры истори. В тишине березовой сокровенный час Серебром колодезным ты крестила нас. Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысайы бон банысангонд ӕрцыд бӕрӕгбоны мадзалӕй. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад бӕрӕгбон бацӕттӕ кодта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Мадзалы хайад райстой скъоладзаутӕ, уыдон сыхӕст кодтой патриотон зарджытӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ ма хайад райстой флешмобы дӕр. В будни или в праздник над нами гордо реет полотно. Всего три цвета – белый, синий, красный. Но сколько в тех цветах заключено! Сывӕллӕттӕн радзырдтой Уӕрӕсейы паддзахадон тырысайы тыххӕй ӕмӕ уыдон дӕр асфальтыл кодтой тематикон нывтӕ. Уӕрӕсейы тырыса у нӕ иудзинады нысан. Ныфс нӕ ис, уый нӕ алы хатт дӕр кӕй разӕнгард кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр размӕ цӕуынмӕ, банысан кодта Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Это символ государственности Российской Федерации. Что он означает? Он означает, что Россия защищает каждого из вас. И что каждый из вас не может подвести Россию. По этому знаку нас узнают в мире. Во всех государствах, где бы мы ни были, если в наших руках или на нас есть символика, все понимают, откуда мы, что мы из себя представляем. И понимают, что стоит за нашей спиной. Какая большая страна, какая большая сила. Цытджын атмосферӕйы сывӕллӕтты цинӕйдзаг цӕстытӕ дзурӕг уыдысты, бӕрӕгбон аив кӕй рауад, ууыл, банысан кодтой йӕ бацӕттӕгӕнджытӕ. Мероприятие организовано Координационным советом российских соотечественников Республики Южная Осетия при поддержке Русского дома Республики Южная Осетия, Министерства образования Республики Южная Осетия. В мероприятии приняли участие наши постоянные активные участники всех наших мероприятий. Это гимназия «Альбион», музыкальная школа имени Дмитрия заслуженная артистка Абхазии Марта Хайрбекова и другие наши активисты. Уӕрӕсейы тырыса у бӕстӕйы азфыссынад, адӕмы иудзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыстырдзинадыл дзурӕг. Абон ӕппӕт бӕстӕйы дӕр уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕмӕ патриотон акцитӕ. Гаглойты Каринӕ, Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Абон Ирыстоны мысынц зындгонд паддзахадон архайӕг, нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы фыццаг минӕвар дзӕнӕттаг Къарджиаты Эльбрусы. Уый дипломатон ведомствӕйы сӕргъ слӕууыд фӕсхӕсты рӕстӕджы. Уӕд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн хъуыд дипломатон ахастытӕ аразын ӕмӕ сӕ ӕндидзын кӕнын. 2000 азы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уӕд нӕ бӕстӕты хсӕн сфидаргонд ӕрцыд дипломатон ахастытӕ. Уӕрӕсейы минӕварады сӕргълӕууӕгӕй нысангонд ӕрцыд дипломат Уӕрӕсейы ӕмӕ Ирыстоны адӕмы патриот Къарджиаты Эльбрус. Уый Хуссар Ирыстоны фӕкуыста фараст азы. Ӕппӕт ацы азты уый активонӕй архайдта дыварсон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Судьба Эльбруса Тамиковича с Южной Осетией связала задолго до его назначения первым послом Российской Федерации в Южной Осетии. Дело в том, что он работал в МИДе Российской Федерации, входил в четвертый департамент, который курировал Южную Осетию, Абхазию, ну, другие республики СНГ. И мы, проводя свои заседания смешанной контрольной комиссии, встречались с Эльбрусом Камиковичем, он принимал участие на заседаниях смешанной контрольной комиссии. Ацӕугӕ ӕнусы нӕуӕдзӕм азты Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдары хӕдивӕг уӕвгӕйӕ Къарджиаты Эльбрус арӕх цыд Хуссар Ирыстонмӕ. Уый хорз зыдта Ирыстоны хуссар хайы цы цаутӕ цӕуынц, уыдон. Августы хӕстон цауты фӕстӕ та Хуссар Ирыстонмӕ ӕххӕстбарджын минӕвары хуызы куы рцыд, уӕд йӕ разы лӕууыд ӕндӕр ног хӕстӕ. Он является основоположником дипломатической службы, первой дипломатической службы здесь, в Южной Осетии. И, по всей видимости, вы тоже свидетели того, что он был всегда активен, работал над тем, чтобы взаимоотношения России и Южной Осетии, они бы выходили на новый, более высокий уровень, и он принимал активное участие в нашей государственной и общественной жизни. Уый ӕрмӕст ӕцӕг профессионал ӕмӕ йӕ архайды хуыздӕр адӕймаг нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд стыр курдиаты хицау дӕр. Эльбурс Хъаныхъойы фырт зыдта туркаг, французаг ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгтӕ. Ныр уадиссаг ничиуал хъуыды кӕны, Цӕгат Ирыстоны хӕххон-металлургон институты кӕй уыд Плиты Аланы къухдариуӕгадӕй вокалон-инструменталон ансамбль ӕмӕ ахуыргӕнджыты хор. Он был большим любителем искусства, искусства и в самом посольстве Российской Федерации. Он мне рассказывал с такой радостью, что, ну, в общем, организовал ансамбль из сотрудников посольства, и они танцевали осетинские танцы. И шутил всегда, что через искусство я объединю Южную Осетию с Российской Федерацией. Студентон азты Къарджиаты Эльбрус уыд ансамблы солист. Йӕ видеоӕрмӕджытӕ ӕвдисӕн сты, Эльбрус Хъаныхъойы фырт иронау кӕм зары, уыдӕттӕ. А дунейы райдзӕстӕ мах уыдис, уӕдӕ уыдис нӕ цард. Мидбылты мӕм куы нал худыс, уӕдӕй мӕ зӕрдӕ тар. Ӕртайой та мӕ мӕстытӕ, зӕгъ-ма фӕлмӕн ныхас. Мӕйдар ӕхсӕв дӕ цӕстытӕ, курон дӕ цӕстӕнгас. Уӕрӕсеимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн паддзахадон ӕмахастыты бындур ӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны фӕстӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр размӕ цӕуынц. Дывӕрсон ӕмахастыты райрӕзтмӕ Къарджиаты Эльбрус бахаста стыр хайбавӕрд. Курдиатджын дипломат йӕ цардӕй ахицӕн 2009 азы 11 январы. Ирон адӕмы мысынады Къарджиаты Эльбрус баззад куыд курдиатджын дипломат, Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны иузӕрдӕйон патриот. Кӕддӕриддӕр уыд йӕ хъуыддаджы дӕсны, фидар удыгъӕд ӕмӕ рӕстдзинадыл хӕст адӕймаг. Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». 2008 азы дыууындыккӕгӕм августы Хуссар Ирыстоны ӕрӕвнӕлдтой хӕсты рӕстӕджы цы бӕстыхӕйттӕ ныппырх сты, уыдон аразынмӕ. Уыцы бон ма нӕ республикӕйы парламент бахатыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент ӕмӕ дунейы бӕстӕты сӕргълӕуджытӕм нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Дыууындыккӕгӕм августы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы регионалон райрӕзты уӕды министр Дмитрий Козак. Уый бауынаффӕ кодта, цӕмӕй бацӕттӕгонд ӕрцӕуа республикӕйы социалон нысаниуӕджы объекттӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл фыццаградон мадзӕлтты нывӕзт. Дмитрий Козак ӕрсидт Хуссар Ирыстоны ӕппӕт цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕрбаиу уой Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады бригадӕтӕм, цӕмӕй тагъддӕр арӕзт ӕрцӕуой Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы ныппырхуӕвӕг объекттӕ. Информацион агентадтӕ куыд хъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ дыууӕндыккӕгӕм августы Хуссар Ирыстоны ӕрывнӕлдтой арӕзтадон куыстытӕм. Спецстрой России ӕрывнӕлдта республикӕйы территорийыл арӕзтӕдтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Рахастӕуыд фӕндон ӕртынӕй фылдӕр объекты сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Уыдон нымӕцы 15 скъолайы бӕстыхай дӕр ӕмӕ паддзахадон уагдӕттӕ сцалцӕг кӕнын. Агентады раз ӕвӕрд ӕрцыд хӕс, фыццӕгӕм сентябрьмӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъола эксплуатацимӕ раттын. Ис ма информаци, зӕгъгӕ, ӕртынӕм августы уагъд ӕрцӕудзӕн уыцы скъолатӕ иуы байгом кӕныны фӕдыл церемони, фехъусын кодта агентад «Спецстрой»-ы кусӕг. 16 азы размӕ дыууындыккӕгӕм августы Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламент бахатыд Уӕрӕсейы Федерацийы президентмӕ, Паддзахадон Думӕйы Федерацийы Советмӕ, дунейы паддзахадты сӕргълӕуджытӕм Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Сидӕм ӕппӕт сабырдӕр уарзӕг бӕстӕтӕм, цӕмӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны банымайой куыд суверенон ӕмӕ хӕдбар паддзахад, афтӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы ныфс уыд, сидтытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгад кӕй бамбардзӕн ӕмӕ сӕ фарсмӕ кӕй балӕудзӕн, уымӕй. Джиоты Оксана, Биазырты Стелла, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 18 руардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 18 уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 16 уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11 рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 18 рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.